Hobby, der Dünnschiss-Videosatz zu Minecraft. Und jetzt geht's da weiter, wo mir gestern aufgehört haben, wo ich schon gesagt hab. Wie macht ma jetzt das da? Dann müssen ma bloß jetzt die Treppen richtig setzen. Das hab ich ja gestern ein bissel versemmelt. Demher, jetzt soll jetzt aber passen. Wenn ma von Haus aus die Treppen so setzen können, dass sie nicht mit der anderen verbinden. Was, wenn ma da jetzt so, jetzt können ma so machen. Dann haben ma da zweimal Ecke, Ecke. Und das müssen ma jetzt leider, nicht leider, sondern wir müssen das jetzt perfekt immer machen. Weil sonst funktioniert das dann nimmer. Und dann denkt sich dieses Treppel so, oh wie. Ach, da ist genau das eine Loch. Aha. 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 Okay. Nein. So. Perfekt. Ja, so. Und so. Und so. Und so. Und so. Und hopp. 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 So, das letzte Eck, wo ma das so genau machen müssen. So. Also prinzipiell kann ma da sogar noch so verbinden. Dann war das zu, ne? Aber ich glaub, ich find das so besser. Obwohl, warte mal. Ah, jetzt liegt's wieder da oben, gell? Natürlich, weil da es noch nicht fertig gebaut ist. Angenehm. Kann ma das nämlich so machen. War das so? Muss ma schauen, wie das dann fertig ausschaut. Haben ma wieder mal keine Treppen mehr. Deswegen müssen ma machen. Müssen ma sicher. Oh, das ist wieder falsch. Müssen ma so her. Sonst geht das wieder nicht. So, und so. Und so. Und so. Verbindet sich das da schön? Ah, wie macht ma doch so, weil dann ist das so mehr oder weniger ein geschlossener Zirkel oder geschlossener Kreis, mehr oder weniger. Und man hat dann immer dieses „Oh, ich kann auch draußen schauen“-Feeling. Genau, dann kommt noch das weg. Perfekt. Gut, da kommt jetzt halt natürlich runden auf die Ebene. Eins, wo muss ma noch hin? Na, da eins, zwei, da an die Ecken. Also eigentlich war's klüger, mir gehen mal zur dritten Ding. Also mir haben eins, zwei und der dritte ist Ding. Also eins, zwei, das ist das da. Okay. Ja, dann kommt da so ein Eck. Da wahrscheinlich, ah doch. Schön, schön. Fällt mir jetzt grad auf. Das kannst du sogar noch weiter oben da. Dann. Dann hätte man dieses Problem auch gar nicht. Wenn man einfach so sagt. Dann müsste man da bloß so machen. do jetzt aa noch Treppen hermach? Nee. Do war jetzt widder so e Punkt. Ah, senkrechte Treppen war ganz cool. Awwer hey, ma kann net alles han, gell? Macht ma so. Is einfach so jetzt. Des macht ma so. Do noch hi, do noch hi. Do kummt so ener her. Erstmal do was uffikumme. Genau. Scho hammer des so weit, so gut fertig. So. Is widder richtig ansehnlich inzwischen. Des hab ich jo scho länger im Ding, in meinem Kopf drin, dass ich sag so, jo, des mache ma so oder so. Un do hi un so hi. Oh, jetzt hammer awwer, glaab ich, koi mehr, gell? Jetzt müsst ma erscht einige un widder mache. Ich dät do einfach nochmal Treppen mache. Den onen Block, den kenne ma dann aa nachträglich eini do. Des war jetzt net des Problem. Beziehungsweise mir gehn halt dann einfach noch eini. Ich glaab, dass ich sogar noch irgendwo aa gsehn hab. Awwer ich weiß grad nimmer. Dem her. Oh. Ey, des gibt's net. Ich hab e Idee. Hammer des schnell her. Dass ma's net einfach uffenanner setze kann, des is also was, was mich sehr stört, hey. Dass ich net einfach sage kann, so, jo, ich mach des jetzt so. Na, na, ich muss des genauso mache, wie sie des han wollen. Ding, ding. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Ja, do wär halt de Notausgang vun owwe, gell? Do müsst ma halt widder irgendwie eibaue, des Ganze. Iwwerleg grad, ob des do irgendwo geht sogar. Ja, do ja des anders is. Des mache ma jetzt mal komplett anders. Danke, dass du mir do einfach außerschmeißt do. Nee, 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 nee. Do is de Ding. Dann. Jetzt mache ma mal do so, wie's eigentlich wär. Weil do kenne ma ja immer nur so hi. Is jetzt ja net so, als wär des dann do scho de Finalstoß, dass ma do nimmer hikummt. Also, dann kummt ma do owwe, do kann ma dann stehe. Un dann Mist. Ach, Das is a Slab uff emol. Warum hab ich jetzt uff emol en Slab in der Hand? Ey, das gibt's einfach net. Hab jetzt wieder kaa Erden dabei, oder was? Hammer jetzt schun wieder kaa Erden dabei? Na, natürlich net. Okay, dann legen mer uns erstmal her. Jetzt legen mer uns erstmal her. Oh, ich weiß, wo Erden is. Do hab ich vorher a Stack, oder zumindest a bissel Erden gesehen. Wo is denn jetzt do? Dann. Dann, dann. Genau. Und do kommt jetzt, ich weiß net, ob das uns reicht. Zwei, vier, na, das reicht uns net. Das reicht uns net. Mein Gott, Alter. Lass mich do jetzt mal stehen und das anschauen. Lass mich mal 2 Sekunden stehen und überlegen, wie wir das machen. Wo is eigentlich mei Schaufel schon wieder? Do kenne mer außer. Jetzt stehen mer do. Und wir müssen irgendwo außer. Lass mal Slabs nehmen. Das is einfach so a spezielle Ecken. Ursprünglich war das mal anders gedacht, aber nee. Ursprünglich war das mal anders gedacht. Dann, oh, mir campen, ne? Ah ja, Tür funktioniert net, wenn du do ebbes weg tust. Jetzt gehn mer schnell eini und machen mer uns noch a Stack Schlammziegel. Jetzt hab ich do a Idee. Aber do brauchen mer noch a paar Sachen dafür. Und ich hoff, dass mer do neue haben. Ich hoff, dass mer do neue haben. Ansonsten müsst mer bauen. Ich sag eich gleich was. Wo haben mer jetzt den Schlamm hier do? Hat der jetzt a eigene Kisten gekriegt? Ja, na, vielleicht. Boah, ich weiß das nimmer. Wo hab ich den jetzt hier do? Do bin ich do. Dann muss ich ja die do eini. Ja, wenn mer doch mal. Oder zwei. Zwei, vier, ja, vier. So, dann nehmen mer uns diese schönen Schlammziegel und die Falltüren, die wo ich grad geholt hab aus der Kisten. Und da mer ja Türen leider net ohne Untergrund hiestellen kann, soweit ich das weiß, macht mer jetzt do. Das kenne mer weg do. Den kenne mer aa weg do. Frag mich jetzt so grad. Ah, do is das. Mache mer jetzt den. So. Da hammer ja. Diese schönen Teile da. Ey, was? Oh, das geht ach anders gar net, gell? Ah, wart emal. Das geht ach so gar net. Das heißt, ich muss jetzt da. Einen Moment, ich weiß jetzt. Ich tu's jetzt so. Da hammer's. Weil, wenn ich das jetzt wegtu, dann geht das trotzdem. Aber ich kann dann da gleichzeitig ach zumachen. Und dann seh ich zwar durch bei denen, aber falls ich jetzt oben durchfall, durch das ganze Kindergartenzeug da oben, dann kann ich aber ach wieder raus und es trübt net den Blick vom Ding, weil es einfach nur ein bissel anders ausschaut. Und das find ich jetzt net so schlimm. Das heißt, mir mache mal so. Und mir kemmen da. Schon mal das erste, da müssen wir auf alle Fälle nur uns einer. Da kommt dann das her. Wie mer's gewohnt haben. Und dann kommt, ach, wir haben, glaub ich, wir haben bloß noch so ein paar, gell? Das kannt jetzt grad dafür reichen, was wir da machen. Dann kommt das so her. Da kann man nur die drei Sachen draus machen, gell? Jo. Dann machen wir Ah, cool. Cool, dass mir da. Is aber cool von dir. Wenn ich da mal wieder runnerfallen darf, das is immer schon abgegangen. Vor allem, weil ich da drauf gestanden bin. Dann macht man da nochmal einen weiter einer. Dann macht man den, dann macht man den, dann macht man den, den net. Aber doch, den macht man auch. Das macht man. Und dann macht man mir ganz was anderes da noch. Lass ich mich schnell durch, ja. Das find ich interessant. Das einfach echt, glaub ich, interessant ausschauen kann. Dann macht mir da den. Oh. Schaut actually gar net so scheiße aus, wie ich gedacht hab. Dann macht man da so. So. Dann gehen wir da noch rum. Da noch rum. Okay, wart mal. Dann macht man noch den. Das könnte man jetzt verstecken im ganzen Trubel da. Ja, vielleicht da so machen. Machen wir jetzt einmal so, dass es symmetrisch ausschaut. Und dann ist der Eingang da. Schau mal. Oh, das schaut so unspektakulär, so ungleich aus, ne? Aber es ist komplett gleich gebaut. Den da können wir jetzt anders setzen. Können wir jetzt so setzen. Schaut zwar komisch aus. Auf den ersten Blick. Oder wir machen mal da. Können wir noch zwei mehr Dinger haben da. war's eigentlich ganz cool, weil's do den Ding verbirgst, ne? Des war eigentlich schon ganz nice. Do lass ma noch sechs Treppen raus. Es is jetzt ja net so, als hätt ma net genügend Schlamm oder so. Aber ich möcht jetzt aa net alles komplett wasten. Ah. Okay. Dann halt so. Ma muss ja net immer alles komplett wegwasten, was ma so hat. Okay, dann macht ma do noch en Block eina. Dass des irgendwie gut ausschaut noch. Dann kommt do noch Glowstone eina. Dass des Ganze rund is. Genau. Fehlt mir schon wieder e Glowstone. Des, die Steuer. So, macht ma einfach zu. Is besser. Is besser, ja. Gut, dann haben ma do unsern Eingang. Des schaut schon mal einiges flotter wieder aus. Also es is so weird, weil es so gleich ausschaut do herin, weil du leider net unterschiedliche Dicken oder Größen von die Stoaner machen kannst. Aber schreibt's mal in die Kommentare, wie ihr es findet. Würd mich interessieren. Ich find's eigentlich ganz gut so. Und ja. Können wir uns wieder jetzt erstmal was anderem widmen, solang Glas und so. Ja, das is schon crazy, ne? Ja, das Dach in Anführungszeichen, ich weiß noch net genau, wie wir das machen dann. Ob wir das genauso machen oder ähnlich oder so. Mal schauen. Interessant, ja. Uh, jetzt fallt mir grad was ein. Da kannt ma, das fallt mir jetzt grad ein, wenn ma da bloß a Höhe machen, dann kann ma da einfach e Ding draufsetzen. Wart einmal. Haben wir Eisen dabei? Haben wir Eisen dabei? Ja, haben wir. So. Dann gehen wir in unser portablen Crafter eina. Halt. Jetzt bin ich wieder da net drin, gell. Und dann können wir so machen. Is doch mega. Wo kommt's denn jetzt her? Tja, okay, jetzt wisst ihr, wie ihr auf das Gerüst aufkommt. Gut, dann legen wir uns ins Bett. Und jetzt überlegen wir uns mal noch, was wir dann jetzt die nächsten Tage machen. Haben wir, da is überall eigentlich, oh, schon wieder fast kein Ding mehr. Das is unglaublich. Man braucht so viel. Man braucht einfach so viel. Aber wart mal, da kann eigentlich, geht da net, stimmt, da geht eigentlich e Treppen hier, also. Sehr totaler Schwachsinn, das da zu machen. Ich find's immer nur so crazy, was aus dem, also nur aus der Farm jetzt schon geworden is. Das is, ich hab's eh schon mal gesagt, Anfang des Jahres. Ich bin gespannt, was heuer noch so alles passiert. Ich find's immer nur so crazy einfach. Ich weiß seit 2 Monaten net oder so, nicht, wo wir die Eisenfarm hinbauen sollen. Aber schaut euch mal unser XP-Farm an. Gebts eich des. Gebts eich unser XP-Farm. Es is doch crazy, wie des ausschaut. Es is doch wirklich einfach nur crazy. Alter, Alter, Alter. Jetzt schaue mer mol noch obe in Keller zum Ofe, ob do inzwischen fertig is. Ich hoff's, weil ich glaab, vier Eimer Lava sollten do dann doch mol irgendwann durchgekorzt sei. Noch zwei oder drei Folgen. Also noch ener Stund oder so. Sollt des dann doch irgendwann mol durch sei, oder net? Hoff ich mol. Ah, do schau her. Glas en masse. Na, es is immer noch net durch, aber mir ham in die Endzüge. Des heißt, mir kenne do richtig schön noch was eina do, was ich grad noch gefunden hab. Hab ich aa noch e Stack, des hammer aa noch eine. Aha, ja, Holz is anscheinend Bambus. Ich weiß zwar net woher, aber hammer jetzt so viel Bambus auf einmal? Ne, hammer net. Ah, okay. Ja, jetzt Lava, also wenn Ding hat, hat er Lava und wenn, des gehört net rein. Und dann hat er richtig schön einfach so en Puffer, mehr oder weniger, wenn du do Lava drin hast, halt Eimer. Eimer, oh, Eimer müsste ja aa drin sei, oder net? Jo. Eimer. Eimer. Ich darf jetzt mol e Stack Kartoffeln mitnemme einfach. Einfach mol was anderes. Darf ich jetzt mol sagen. Ja, was anderes essen is aa was, oder? Ja, da jetzt so viel Glas is, darf ich mol nochmol schnell uffistarten. Und da aussi. Und da viere. Des kenne mer mol da in die Händ tun. Und dann mische mer wieder hinauf. So, dann nemme mer mol alle auf, bevor mer dann da oben wieder so dumm rumhupfen müssen. Und jetzt geht's hinauf auf das Ganze. Das macht natürlich aa nochmol en Unterschied, wenn dann da überall Glas is. Da drüben is zum Beispiel da jetzt schon kee Glas mehr. Da drüben is schon relativ viel Glas, weil ich da ja immer, weil das ja die Rückseit mehr oder weniger is. Und ich da immer als erstes Glas mach. Von dem her, ich darf jetzt einfach einmal sagen, mir gehen dann da über das Gerüst wieder runter. Mein Gott, ey. So gern ich das da drin hab. Is einfach nur unpraktisch. Das is einfach nur unpraktisch, wenn ich's so mach. Bim, badum, badum, badum. So. Jetzt hammer eh gleich durch da. Die Frage is, wie weit kenne mer denn überhaupt? Mir machen jetzt dann da natürlich mit der am weitest ausbauten Seiten weiter, dass mer die fertig haben. Und also mit der da. Weil da hammer schon ziemlich weit. Und dann gehen mer da um, ey. Und dann, oh, schau das so. Also mir kenne da nur mindestens ein Ding jetzt aufbauen. Jetzt grad im Moment, so wie's jetzt ausschaut. Aber ich glaub, ab jetzt, jetzt wo mer so weit oben halt aa han, mir haben jetzt zwar keinen Wasseraufzug da auf oder so, aber mir kenne da, glaub ich, relativ flott auf, wenn's is. Und das is schon mal sehr gut für uns. Ich bin mal gespannt, wie das wird mit der Burg da. Und wie mer die Burg bauen, das is halt aa so was. Ich darf jetzt mal net aus Schlamm bauen. Das is, glaub ich, net das Geilste für so e Burg. Dann einmal so. Ach, so is des. Okay. Do dän mer jetzt einfach mal alle bauen, weil dann is des durch. Dann haben mer dieses Problem einfach aa nimmer. Do muss mer natürlich aa irgendwann noch die ganzen Treppen setzen und des Deko-Ding do machen. Und ob mer do die Fenster dekorieren oder halt dieses Sichtglas für Pflanzen, des is immer noch so e Frage, wo ich immer noch net so genau weiß, ob ich's überhaupt dann mach. Weil des is dann immer so, oh, Gerüst, abbauen, aufbauen, abbauen, aufbauen, aufbauen, abbauen. Hie, weg, oh, es is was runnergefallen, oh, wieder runner, wieder auf. Desto weiter du aufkommst, desto gefährlicher wird's. Des is halt dann Aber ich glaub, dass mer jetzt dann wirklich so gut wie fertig werden damit. Es fehlen dann wahrscheinlich bloß noch e paar Stacks für die letzte Seiten. Aber du brauchst halt aa übel viel, muss ich halt aa sagen. Wenn du mal sagst, mir haben jetzt safe Mir haben jetzt noch drei Stacks mit dem, was mer in der Hand haben. Und do kommst du ungefähr so 2,5, also vier Blöcke hoch, kommst dann ungefähr. Also die Frage is, wie viel Stacks brauchen mer noch? Vier, fünf, zwei. Ja, schon so sechs, acht, tät ich jetzt mal sagen. Aber des soll alles machbar sein. Also ich schau jetzt mal, dass mer des Glas zusammenkriegen bis zur nächsten Folge. Und dann macht mer des fertig. Und dann können mer endlich mal schauen, ob's überhaupt reicht vom Kaktusmengen, dass des unendlich läuft. Des is ja aa so e Frage, die wo ich die ganze Zeit schon hab. Ich glaub, dass des do wirklich. Ah, do, schau, do haben mer schon so weit. Mir müssen vielleicht in der Mitte irgendwie was rein tun. Oh, des is ja dumm. Müssen mer im Eck was rein tun, dass des, was ins Eck droppt, nimmer im Eck liegen bleibt. Aber des is dann mal, ich sag jetzt mal ganz ehrlich, ich glaub, des könnte man kompensieren mit mehr Höhe von Kaktusebenen. Von dem her, sag jetzt erstmal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen. Habe die Ehre.